Umangi mafam amada Fazaraba yumjau amakak naitom lairami. Yumjau si ubada magi manakta lakdo haibagumna tawi. Pungning hune faze. Yumjau asida charang kobi bunupi amasu lairami. Aigi sakse yamna fazabajani ko. Moigi film kumbi heroine singduna hendeba. Sakta suda watra waisa. Bunupa amatano kay yushi habidi. Aijibu aribi orurona thabira ko chapmani. Kanadi Bhoot nupa amata lakpay yung kige. Asumna Bhoot charang yumjau adugi mana aduaida nupa lakpra haiduna yenglami. Ngaihak laibagadi Bhoot nupa ama laklami. Tamo sa ba ngai ko ngasai yang lakpo ngairam laga hanna fo he ging biram demi. Sia nangi do ai ngai ni ba. Chalo ada sak TV na sak tu mi sen thana mu ti yung chu. Na sak wang kok fai ka bi Bhoot nupi hek mala dana. Is kari asuk phajakraba aibu kok fai ka bi Bhoot nupi mali kaina nang dadi far ka ai gi pa oige da he. Hoi ma, kok fai ka bi Bhoot nupi hina ai phaga dore. Amarom lam khuding chatuna mafam singdugi fajaba kayabu yengbu pamjaba nupa ahung kaksu leirami. Itaumani khaba handakti umangumba khara chikwa mafamda oina chalasi. Itau gopina hairibase yaini itaumani. Itauna hairagabu kaidobugi yaroidoribano hangchitche hekta chasi. Itausing mafam se kayada fajaribono yengbiyu mahausaagi oiba chingpak toren uche waya mayam se ubada thamoida ipeni pele haifam khangdana nungaiba fawe yengli khai penrebo aidi hoine taw onthokna fajakre pungning se tanik lawi adu fajaringai sida kaikinu khara chahuraseba chak lamada pukse tatkadoreba. Hoi, itau di puk lam lani, jatuh si. Nong magi numiti marup ahom do asum lakpana yumjau do hek urure asuk phajaba yumdi kanana mafam sida saribano haiduna makoi changlami makoina hena ngaklibadi yumjau si khakta mafam sida lairamba asini marup ahumna changlakpadu Bhoot charang urami. Nupa lae sanaba horage kihalage hehe. Yumsibu kana laige. Karino yumsidi mi laibagumna tanan tawira adubu kana su kumlaktena. Yumsibu mi laibro. Kumlakti sinadi layam laroi changaga hek yenglasi. Yumjau sida kana su layamdrabada makhoi angakpa amadi phaujarami. Kari lairibano haiduna sum thirakpada Bhoot charangi potsai khara phanglami. Asomna lairingaida ngaliba bab adu khappa horai. Adubu marup ahumdadi kari su khanjilamde. Thongnau adusu amuk hang amuk lon taurami. Is kari matauno itausing moigi sibu tamnabi kaiduro. As nungsina oiramgani kaidi tamnabano haujing matam sidabo. Makhoigi thausadabadu ubada Bhoot charang adu makhoigi mangda tholakle mahak ubada khangprek khanglami adubu Bhoot charangna kidanaba phajana haibadagi kibadi farami. Ngasai thongbu lonbaro maibu muthatparo
Masaksiga Bhoota Bhootpu maline. Bhoot Bhoot mali. Nang soidana hatpikrani. Tumi leyu. Aigi mingna Bhoot charang kawi. Mafam sida lakpa mi khuding aina adumok sanamine. Nakhoisu sanagadabani. Bhoot charang. Nangi saksha kisuki aduga yamna sulokninge. Mura langaga wara kapi wanida. As ita nang soidana hatpikrani me. Tumi leyu kodoroge nangbo. Hello ita gopi. Asuk phakraba Bhoot sibu. Maja phani yam oidro. Cubes yam oye. Kaidano ma yam nushiri aidi. Good ni. Yam nushine banang. Nathabak to shekairaga maina. Hatok sakrasane banang. Bhoot charang adu mabu mina kharada oirabasu kire. Nongning sakta tai kainaga harakpaduda harau jarami. Mathangi numiti Bhoot charang na sanagadaba adu silami. Bona ka khuding phajana thelami. Sanabagi chana kanglona yumjau asida kanga ama thaloktuna chelalaba matungda makoina tanadana phaba asini. Hi, chen khinuni nangbo. As ware ai ngamaro asuk chau khaba yum sitabu kamai phaduna sibo. Makhoigi mataudu ubada Bhoot charang adu thawai tana nokcharami. Ngahak asumna lairaba matung marup ahungi mang samdena chumding chatki aduga mahak piano khungki amasung isai sakki. Eigi panthau nungshiba. Eigi palem nungshibi. Mapok khudingi nacha oina pangjage. Bhoot nabu piano khongba isai sakpa itausing Bhoot singsibu sumaidoi tongjalo. Adudi Bhoot singja moiga thokchala number 2 ga tarongadra thamoiga pandana nungshibaga haijaloba. Nungshibaga hairamadi ai koirage noidi khangde aidi maja quit koiraga yam nushida. Bhoot charang nangi piano gi makhonse taabada thamoida yam nushiba ma fawi. Isai su yamna phase aidi isai se yam pamjai. Aisu matam amada piano khongba isai sakpa yam pamjarambane. Adubu minungsi leitraba makhoina aigi ima baba aikhoibu hatokpiramane. Thakdoksidagi aigi ta thoibasu ngauchanaduna leire. Kari matau kamdawna aikhoisu nangi wari khangjaba yagadra. Yai ai lige taro. Iche laja ising shori ro. Iche singa sidi yamna harabo maliko laiga chilleba. Masi angang sidi ba shori ni. Lai sidi sum pamjabai chinmanida. Nangbu sanaba chatoiro. Hoi che sanaba chakkadoine. Ado iche ta thoibana horen pung anida maning patta thola ona haiwona hairakpane. Ai chaluki gi goise. Ima, pabung, ai asapakta chaluki gi. Mama, icha laijase. Makhonzu onthokna nungsikri. Makhoigi pinu haibra kaino adusu khongba pami hairine. Pinu haibana ti mi moi baba, piano haibani mi. Hoine, aidi kanana khangsagani ge adudi.
Laija, ngasidi nangse hanadigi hena phajathoe. Yenglikhaibu pendrebo aidi na chomduna hena magula hele. Ado kay namita aikhoida lake haino. Aidi ngasi mapu puningeida. As wari diba. Adugi matanga yang wali ko tathoiba. Ay angang yam oi. Mama hoina thengadi chaigani chanaba tawasira. Hoi chalase. Ado Laija isay amatang saamudana. Hayengwai nanakta lerakanda pena taro ngasigidi chalasi. Laija, aina nangbu nungsibase nangna karisu khandaba hena dum lenarage matagum adusu aigi mangmaktada. Itaw dadi kaidagi yaraklani sak haira hingchaya tama manjale. Hai, nang ai khutta soidana shirani. Aigi oiba phangaidaba pasakti kanagisu oihalwa. Laikhoktagi tharatkani. Masak asiga achumba haibada saubiga tawi. Mi asuk nusinajari makukida sandana hekkanba. Adusu shirani laina pamba mi natiyaba. Laija, ipabu ichagi say amata taningini. Hoi paba, nasa saksagi, imasu tabiyo. Eigi panthau nungshiba, Eigi palem nungshibi, mapok kuningi, nacha oina pangjage. Yumsibu kana laige. Kanano ne numidang thengakansidabo. Oh. Hey, mi patasa. Kanano. Kadino na koya tawribase. Hey, Hanubi, tumileyo. Nachanu pishagin bise. Ngasidi aina. Ha. Hai. Hanubi asilo shelu. Makoina minungsi yaudana aigi ima bababu hatkraba matungda aibusu mafamsida otnaiduna hatoaga langthokpirambane. Ngasi noina uriba dimjausi aina noigi mitta khatang uhanbane. Mafamse mi jangnadaba jangalne. Nangbu halamliba makoi adudi ngasisu hinglibra. Makoisu aigi ikusimangna laman singre. Mikuptudagi aibu mafamsidai hentopa ngamdanaba amaiba amana phajillammane. Magi warise yam set oidroi taw. Kappu kapninge daidi. Phare hokibado khaluranu. Tasengna nangi khonjense yamna phaji. Piano khongbasu yamna he. Aduga aigi thamoisina nangbu nungsirure. Nangbu aije tasengna nungsirabarne. Aiju nupa phangdedana leirambaga chap chare. Adudi Nungshibi, ngasidagi ibani koinarase. Ai, moi wari sidi true love story kaiduni ta. Mani, aidi thawai, aduga nahangna taibong mini. Aina lairamlenda tinba ngamdana mafamsida lairibasi maiba aduna asumna hairaki. Aibu nungshiba mi laklabadi lairamlenda ingna chingna tinba ngamgani haibirei. Ngasidi ay yamna harawi. Mathang magpo haibaduna lairamlabadi nang ay thengnasiko. Nangi thawaina lairamlenda ingna chingna laibu oirurako aigi bu nungshibi.